Dear Ajahn, is it possible for a person who has taken a bodhisattva vow to still be able to lead others to Nibbana? Can they be, as it were, selling? I'm sorry, I see a word here which looks like selling outside the door to Nibbana. Standing, sorry. Can they be, as it were, standing outside the door to Nibbana, but unable to enter because of their vow, yet still able to guide others through the door? Your thoughts would be appreciated. Thank you. สำหรับคนที่เคยตั้งอธิษฐานปรารถนาพุทธภูมิครับก็ถึงแม้ว่าคนนั้นยังไม่ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขายังสามารถที่จะชี้แนะทางให้คนอื่นบรรลุธรรมได้ไหมครับไปถึงพระนิพพานได้ไหมครับถึงแม้ว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ถึงเหมือนกับเขาก็ยกตัวอย่างเหมือนกับว่าคนนั้นก็ยืนอยู่ที่ประตูของพระนิพพานแต่ไม่สามารถที่จะเข้าเพราะเขาอธิษฐานไว้จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ว่าเขาอาจจะรู้แนวทางที่จะชี้บอกให้คนอื่นปฏิบัติให้ถูกต้องที่จะเข้าพระนิพพานได้ไหมครับถ้ากำลังบารมีสร้างมามากจนขนาดไปยืนอยู่ที่ประตูที่จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้ามันก็อาจจะได้แต่ส่วนใหญ่นั้นบางทีจะบารมียังไม่ถึงก็สอนปิดทางสอนให้สอนแบบว่าหลงทางคือว่าถ้าบารมีผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิมากถึงขนาดที่อยู่ประตูแค่ก้าวไปก้าวก็เป็นพุทธเจ้าแล้วเนี่ยอันนั้นก็พอที่จะชี้ทางบอกทางได้แต่ว่าก็หาได้ยาก If it's a bodhisattva who's very close to realizing Buddhahood, their baramis are being cultivated almost to perfection, they're very, very strong, then it is quite possible that they could actually show the path to somebody else. However, this is very hard to actually to come by, because often for many people their baramis are still not yet strong enough, and so often they can be teaching in an incorrect way. เพราะฉะนั้นหลักของครูบาอาจารย์เนี่ยทางเมืองไทยเนี่ยโดยปกติแล้วทางสายหลวงปู่มั่นเนี่ยแต่เดิมนั้นถ้าท่านยังไม่รู้ธรรมเห็นธรรมท่านก็จะไม่ออกแนะนำสั่งสอนญาติโยมหรือพระภิกษุสามเณรหรือญาติโยมท่านทำตัวของท่านเองให้ถึงพร้อมก่อนทำประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมจึงจะทำประโยชน์ผู้คนอื่น Within the lineage of famous meditation masters in Thailand, their fundamental way of practicing is that they develop themselves first until they have full realization of the Dhamma, and then they go about the practice of helping other beings. And if they are still not yet at that level where they are confident that they have fully attained to the Dhamma, then they do not come out and teach like that. That is their normal way of going about things. If they are not yet fully attained, and they have this feeling that they will not come out and teach other beings, that is that they practice until their own greatest good, until they feel that they can actually come out and be of good service to other people. แต่บางท่านบวชเข้ามาศึกษาปฏิบัติแล้วจิตยังไม่มีหลักยังไม่รู้ธรรมเห็นธรรมแล้วจิตยังไม่มีหลัก However, for some people when they come and ordain, their mind still does not have a true good foundation, a true spiritual basis. ตั้งตนเป็นเจ้าลัทธิก็อันนั้นก็การสั่งสอนก็อาจจะพากันดำเนินไปในทางที่ผิดก็ได้ And they set themselves up as being a big important teacher, and often their manner of teaching will be wrong. เพราะตัวเองนั้นยังไม่รู้จักหนทางดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์ตัวเองยังว่ายน้ำไม่เป็นไปสอนคนอื่นว่ายน้ำก็ไม่สามารถที่ก็พากันจมน้ำกันหมด For they do not yet know the path to Nibbana, and so it's like if they think of teaching somebody else to swim and yet they cannot swim themselves, then they will all drown together. นี่ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนจึงหลีกเล่นภาวนาอยู่ตามป่าบนเขาหรือในถ้ำทำจิตใจของตัวเองให้
ถึงพร้อมซะก่อนจึงจะมาอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรหรือญาติโยมในภายหลัง And that is why for many of the masters in Thailand they often broke away from communities of monks and secluded themselves, practicing in the mountains, in the forests and caves, and practicing to their utmost until fully realizing the Dhamma, and it's only after that they came out and thought to be of service to teach the other monks, novices and laity. จุดประสงค์ของการบวชนั้นความจริงนั้นไม่ได้เพื่อลาภสักการะหรือเพื่อเสียงสรรเสริญเยินยอหรือเพื่อเป็นเจ้าลัทธิ For the purpose in ordaining, one does not come to ordain to receive material gain, respect and honor or praise from other people, or to become a big important teacher. แต่จุดประสงค์ของการบวชที่แท้จริงที่พระพุทธองค์ท่านปรารถนาคือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน However, the real purpose of ordaining in following in the footsteps of the Lord Buddha is for the attainment of Nibbana. เพราะฉะนั้นเรื่องการแนะนำสั่งสอนเนี่ยเราต้องระวังหน่อยต้องให้รู้จริงเห็นจริงจึงจะบอกกล่าวแนะนำสั่งสอน And therefore, in being able to instruct other people, one has to clearly know and see clearly for oneself before one can actually instruct other people correctly as well. แต่ทุกวันนี้บางทีเจ้าลัทธิต่างๆบางทีก็สอนด้วยความเห็นผิดสอนด้วยความหลงก็มีเยอะแยะ However, these days there are many teachers who teach with incorrect view, and so as a consequence teach in wrong ways, and there's a lot of this happening. เพราะฉะนั้นก็พึงอย่าเพิ่งเชื่อว่าเราเป็นอาจารย์ให้ใช้สติปัญญาพิจารณาดูว่าการแนะนำสั่งสอนของเรานั้นเป็นไปเพื่อละจากความทุกข์ละจากความโลภความโกรธความหลงหรือไม่ And that is why it's necessary for you not to believe in myself, in me as being a teacher. You have to use your mindfulness and wisdom to actually reflect upon what I am teaching, to see if what is being taught is for the letting go of the kilesas of greed, anger and the delusion, and for going beyond suffering. ถ้าเราลองไปประพฤติบัติดูและเป็นไปเพื่อคลายจากความทุกข์คลายจากกิเลสจึงค่อยเชื่อ And if you take it away in practice and see that what is being taught does lead to the lessening of the kilesas of greed, anger and delusion, and for moving beyond suffering, then one will start to believe. แต่ถ้าเราสอนไปแล้วนำไปปฏิบัติแล้วไม่เป็นประโยชน์จึงก็ไม่ต้องเชื่อ However, if I've offered teachings, if somebody's offered teachings and you take them away in practice and that doesn't give rise to these results of moving away from these defilements, then one does not need to believe in what has been taught. การสอนเนี่ยถ้าสอนไปตามความเห็นของตัวเองเนี่ยอันนั้นจะลำบากจะผิดซะโดยส่วนมาก For in teaching, if one teaches solely according to one's own personal views, then generally that will be wrong. แต่ถ้าเราประพฤติบัติให้รู้เห็นธรรมหรือให้จิตใจเป็นธรรมแล้วเนี่ยจึงจะนำธรรมะมาสั่งสอนนะอันนั้นจึงจะเป็นความถูกต้อง However, if one truly practices and sees and knows the Dhamma for oneself, then this Dhamma that arises in one's heart, when this is brought to be offered as teaching, then this will be the correct Dhamma that is being offered, that is being taught.